Дороолоруҥ модун биэриини сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр, мин бу Хатас сэлиэнньэтигэр кэлэн турабын. Манна бэйэтэ тимиринэн, маһынан уһанан тренажердары оҥорон эрчиллэр сэдэх дьоҕурдаах Николай Алексеевич Ефимов тиэргэнигэр киирэн турабын. Бу тренажердарын туһунан бэйэтэ билигин сиһилии кэпсиэҕэ. Здорово. Дьарык, бу дьарыктаналлабыт. Бу былырыын күһүн оҥорон бараммын дьэ быйыл бастан гынным ити. Туохтан аттынарый бу? Дьэ этэр кыһа буолуот хайда ол. Аны муннук туохтаахпын сидьинни манна спинкалаахпын. Бу ол гантелларым самодельные гантеллары дэһэталлар. Бирге ари чэпчэки буоланнар иһин дальше оҥорбатаабыт. Бэйэм сваркалыгы. Аа, бэйэм самоучкабын. Барта бэйэм Дьэ, Николай, бэйэҥ тускунан кэпсээ, итте киннэ ханта ханна. Бэйэм төрөөбүт маллай хоруйул. Туохха бүрлээх бэйэлэккэ төрөөбүтүм. Онтон оскуоланы бүтэрэн эттэн туохха Оливоска орооҥҥо көрсүппүт. Онно ол бөһүөлэк быраҕыллыбыта. Онтон Оливоскайга көһөн кэлэммит ити онно улаатан оскуола бүтэрэн үгүннээн. Советский Союз эрдэҕинэ ол Оливоска сопхуос миллионер сопхуоһунан аатыраллыбыта республикаҕа. Ол. Онно ол рабочайгын быһыытынан үлэлээбитим. Рабочайтан хаҕалаан. Бэйэм Орто Халымаҕа Лобуйа диэн бөһүөлэккэ тракторист механик кинигэр үөрэммитим. Онтон электростанцияҕа үлэлээбитим хас да сыл Ол. Төрүттэргэ били күүстээх дьоннор иһин бааллар дуу? Дьэ, ону этэр кыам суох Ону билбэппин. Онтон ол Арнольд Шварценеггер хайаттан советский спорт диэҥҥэ онтон бу кэликкэ ылан игиннэ мунньан тараан онтон ол саҕаланан барбыт. Кыра кыралаан онтон манна каҕам кэлэн баран дьэ массовай дьарыктанабын. Ол неделя үстэ Хороҕор хойутаан хааллахпына гыннабыт нөҥүө күнүгэр дьэ кэлэн үллүүбүт. Эдьи дьарыктанабыт то есть. Охранаҕа үллүһүллэн да эмиэ үлэ кэнниттэн бара-бара онно дьарыктанабыт. Аны уолаттар ити ыйыталлар туааттаах бачча дьарыктанаан күрэхтэһэ эрэ киһи курдук диэн дьээбэлиллэр этэ. Основном бу холобур бу бу турар олорор туохпут буолаҕына бу модуҥҥа баар туохтар тан модуннар кэннэ дисковый дии. Оны оны үтүктэммин ити бу оҥорбутум. Миэхэ ол бу бочка турба бу оту түстээх турба. Аны буолаҕына ити аны буолаҕына Бүтэйдэ. Аа икки өттө сваркалааха бүтэй. Биһиги кумах таас бу ити ана салҕааннаах дите аллара инне барта таас. Аны буолаҕына бу манта улатындараагынабын эбэм ити олорор туоххун манна эбэм уут тураран биэрээри. Чэпчэки диэммин. Өссө бээрэбит. Аны була бу ролик роликтер куорат устун көрдөөн көрдөөн булбатаан бу маннык булан ыламмын улахан баайла. Анан ин олор тохпоно була мантан була дибе качайдана. Дигенен ыйааннаах туохтуруохтаах була бэйэтэ. Бэйэтин ыйаанна. Оны ити туохтар роликтар диаметр өтө наҕалахан тахай олулин. Бу онтон онтон бу эмиэ страхтыр кэннин. Аны ити роликтар билигин рынокка бааллар. Конечно, мына быата баттатылаан бар. Ол да бири ханада. Ити бохсойдохпуна ыаллар. Онтон ити манна кэлэммин ити үс зала кэриэһэллибитим. Көрдөө үчүгэй. Онтон манна кэлэммин тохтоон уһайталлаахтым манна бардым. Дьэ уонна дьарыккын бэйэҥ тренер оһуо бэйэҥ Аа бэйэм индивидуально. Ону дьарыктанаҕын ону хайдах программа туруорбуккун Суох, туох улахан программа диэн суох. Бэйэм баҕалыппына. Бу асында бу уолаттар мас тардыһан уолаттар бааллар дии да. Бу тягалылла, жимнылла, основной присед оҕолло. Мин хомура бу олонду бу ырахаттар тардыһатыбын. Мирингеге мен әлеммин. Кыым онно үллер улахан кыым. Онно мен дьарыктанар этим. Онно туох инструктор уолаттар, ничего уолаттара. Онно кала-кала ыйытлар. Аа, Нюрнберге. Онно салаҥарды үстүү ый юм буолаччы. Онно калан ыйыталлар. Тустунна дьарыктамматыҥ дыҥын дииллэр. Вообще дьарыктамматаам диир. Ону интеллигент ыйыталлар. Эдэр сылдьан пауэрлифтинынан дьарыктамматаам. О, вообще тугунан дьарыктамматаам. То ханьарга кырас хүлээччибит. Аан мигэн особенно кэлэн бара. Хүрэллибитим. Туохха Хэттим тоҕусуллаахха студент иһиллэммин. Манна республиканскийга настольный тенниска оонньууллубутум. Туох студенттар командалара 11 11 командаттан үһүс буолаллыбыт. СПТУлар, ГПТУлар бааллар этэ. Ол улахан төрү туум основной мол тенниске. Онтон уже постепенно аргыйаҕымнан Это вот тяжелая атлетикаҕа, гиревой спортка күрэхтэһиэхэ маалбатаҕым. Охо, улахан хо. Атын аҥаардыгын хайымына. Манна ол хоохти. Уолна хаалла буолла дии. Пружин истэ. Манна хоохти. Манна буоха уонна аннары буругуну баада хорторго баппат хайабат. Бу соседтарга баар үчүгэй туохтар. Ол кини оригинал. Ол үчүгэйдэр. Үчүгэй. Николай Алексеевич Тимулланов биһиги балайда буолла, хастаал буолла. Так манна бу модун үлэлиятта диби курдук. Оннуттан элбэхтэ бииргэ эрчиллэбит. Оннуттан кини дьарыга диэн онно эдэр ыччаттарга үрдээ үчүгэй холобур. Холобур кинини көрөллөр, үрдээ элбэх эдэр ыччат астына көрөллөр, дуоһуйа көрөллөр. Ой, үрдээх киһибит диэн хайыыллар, махтана көрөллөр, сөҕө көрөллөр. Орто кини дьиннээх пример буолар, живой. Онно хаама диэн араһаны ыарахан тухта тардатлыы, бачча сааһытлы хэнилээх ой эбит диэн хайыыллар. Тун сөҕө көрөллөр буоллаа дии. Ол диэн билигин даҕаны ол бэйэтэ эрчиллэ сылдьар. Дьарыгын быспат, кыһын буоллун, хайын буоллунаар кини онно баар. Постоянно эрчиллэр. Ото бу бачча күүстээх дьарыгы бара сылдьар киһи маннык ханнык эбит күрэхтэһиигэ киирсиэн сөп сөп этэ да ол эн Николай Алексеевич О, дигинэн айас устан турар манна Москвада киирсибитэ буоллар айас киирсэр киирсиэхтээтэ. Мен онно кыыналыым холобура көрөн. Кини кыаҕын, күүһүн, тугун көрөн киһи холобура оннук сыаналыыр. Любой силовой көрүҥэ дигинэн төһө баҕара кыттар, киирсэр миэстэлэһэр кыахтаах диэн көрөбүн. Түмүк. Холобура хара хара баттаһыыта баар холобура гиир анньыыта баар да? Итилэргэ итилэргэ киирсэр кыахтаах буой. Биэтон барманны көрө сылдьабыт. Бу хаастаах убайдар да бааллар. Биир көлүөнэттэн ону да таһынан эдэр көлүөнэ эмиэ барыта көрө сылдьар. Онно сылдьып дьарыктанар, онно ыарахаттары тардан көрдөрөр. Өтүк биһи көрөбүт буоллаа дьэ ойоҕостон. Кэпсэтэбит, хайда дьарыктанарын көрөбүт постоянно. Онно кини манна эрэ дьарыктаммат, антах хатаскан тугу эрэ эмиэ диримнэтиир эмиэ дьарыктанар. Манна сотору кэлэр. Постоянно бииргэ маннык эрчиллээччибит. Ото киһи быһыытынан Киһи быһыытынан кини холку үчүгэй кэпсэтиннэ манна бэйэбит дьарыкпытын баһаас кэпсэтэбит, хайда дьарыктанабытын, Маргайда хаҥатан кэтэ дьана бэйэтэ оҥоруктаан оҥорааччы. Итинник холура. Киһи бытта үчүгэй холку убай. Биэрлик саналыгы көрөбүт. Бэйэҥ бэйэҕэр рекорд олохтуугун да ханна? Атын суолбун суолбун туруораатыбын. Баччалыахтаахпын, иҥниэхтаахпын диэммин бэйэбэр. Былыр 105 это бары кэпсээбитим баны часы истерикатын курдук көтөҕөн буолан 105 аҥаардас илии барта бар хаамаллыбытым. Ата тустууну көрөбүн, боксаны көрөбүн. Но это туохха матч диэн көрдөрөллөр де мировой тохтора. Олору көрөбүн. Онтон манна саха эрэ көрдөрөллөр де маны. Өҥүмаа диэн. Это наһаа киэ хойутаан көрдөрөллөр. Ол иһин онно хэллибэппин ити. Аны ол тоҕус кэнниттэн автобус суох. Аны массыынам суох. Ол иһин ол иһин манна хэллибэппин ити. Уолаттар хайааччылар кэпсииллэр маннык маннык тут грибы маннык туттиллэр кинилэр маннык туталлар дии маннык гриб маннык маннык тутахана маннык маннык туттиллэр аннарга маннык сөбөлиллэр уолаттар бу Манна бу дьарыктана да уолаттар манна көрдөххө хас ахсыс сылбын дьарыктанабын даҕаны бу гантелынан эҥин дьарыктана киһи суох барта онно мас туох мин оттон кэллэхпинэ это барытын кэлиэхатыыбын барытына это охранникты охранниктыыбын ити Маларын оптовый базаҕа груз хиллибитим Эдэр уолаттары кытта ыһыах буолла даҕаны онно специально ону бараллар ол ити туох ыһыах биэрэммитэ. Главное сыалым ол ол уолаттары дыгыннары көрөр эбит. Билсибитим диэн тайм балай да модуҥҥа баарбыттан көрөбүн дьарыктаныахпыттан убай олоро постоянно эмиэ баар Наһаа дьарыктанар, көрөн тимирдээн холобур буолар убайба. Киһи көрөн холобура өйүүр, сөҕөр эрэ диэххэ да, бачча сааһыгар кэлэн күн бүгүҥҥээҥҥэ да дьарыктана сылдьар. Көрдөхпүнэ наар наар баар буолар. Кэллэхпинэ эмиэ наар сарсыарда үтүөр наар баар. Бээтин били поддерживайдыы сылдьар постоянно. Бу киһи дьарыктан дьарыктан баймыс тохтоон халлаҕына этэ үрдээн тардар эбит. Этиҥ саабын просто хааман иһэн кыратык манна хамнатыҥ даҕаны этиҥ тарпытынан барар. Дэлби тардар. Ону көннөр хамнанаҥҥын көннөр атыгын. Онтон ньуҥу көнө кэлэн дьарыктаныҥ да онтуҥ хытаҕал. Тардар эбит бу тимир. Убайым буолара биһиэхэ ыал кэргэҥҥэ туох аҕа курдук буоллаҕа дии. Аҕа биһини иитиннэрэн улаатыннарбыт, бултаан, балыктаан, оҕо ааспыттан ханыыбын өйдүүбүн кини в основном кини миин ииппитэ. Аха. Аны буолара булчут этэ, балыксыт, ону туохха дьиэҕэ улахан баа түгүрүк туох диэн гиирэ батта гиирэлээх этэ и гантеллэрдээх ону дьарыктанарын көрөммүн хасыарда маннык туох буолааччы дии гим тыһааччы дии ол гим тыһыыр бириэмэтигэр ол гантеллэрмин хасыарда дьарыктанааччым обязательно буолааччы урут СССР даҕаны Ханяһардааччы, ону ханяһардарын Миколдовка тахсан көрөөччүбүн булчут бултуур ханяһары кэтит буолааччы уонна хиннигис буолааччы. Ону манан хайыра була диэн оҕо диэн тиһиргиир буоллаҕым дии. Ол иһин оскуола сылдьаммын эмиэ бойум курдук буолуом диэн ханяһардааччым. Оттон Улахан класстарга класстан, например, кыргыттар особо дьарыктаммат буолтар. Ол мин дьарыктанааччым. Убайбын көрөммүн, миэхэ премьер буоллаҕа дикини. Нэһилиэккэ олордохпутун буолара хоһугар эмиэ баар этэ штанга. Трактор көлөһөлөрүнэн сваркалаан оҥорооччу. Оны миин даҕаны уол оҕото суох буолан эмиэ дьарыктыы сатааччы. Вот. Онтон улахан уолум бу Гаврил киниэхэ эмиэ олоро сылдьыбыта. Ол иһин оҕом эмиэ кинини көрөн үтүктэн эмиэ спорт өттүтүгэр бардаҕа дии. Бэйэтэ ис дууһатыттан дьарыктанан вот хүрбэк киһилаахха оҕом ааһан иһэн ол просто легкая атлетика күрэҕэр маны куоракка киирэ сылдьан бастаан таххыбыт туохтаах түгэннээх ядро барҕааһыныгар вот ол иһин убайым ити дьарыга диэн мээнэ буолбатах премьер буоллаҕа дибиһиэхэ чөл олох Оата убайын хаана хим бар Убайым хаана бар буоллаҕа дии. Убайым хаана бу сиэммитигэр даҕаны уолум оҕотугар эмиэ данныйдардах көрөбүн. Манна сылдьар Көрүҥҥэ биэрэр Бу бу эһилгиттэн хан көрүҥ диэм дэтини? Вот, северное многоборьеҕа атах Оттон бу неделяҕа үстэһэллэр буоланнар. Били туох кэлэргэ барарга тоҕон бес чаакобай. Сарсыарда сэттэлээх алталаах алта аҥардаҕына барабын, онно икки сукка туран бараммын эмиэ тугунан хасарданан тоҕус иннинэ кэлэбин онно. Ото үргүллүү залга үксэ сылдьабын. Онто залга сылдьан бараммын эбиэккэ видеон кэлэбин диэмэ. Ону манна биирдэ уонна сваркалан олордохпуна ити уолаттар водовозканы заказтыыбын туох оҕурсулубутугар баанньыкпытыгар эрэ ону көрөн баран суолун көрөн баран водитель да бу сваркалаабытым куһаҕан баар буолаахтар хайдах куһаҕан буолуой ону туран баран манна кубалда ба көрөн тур да оҕустум Аны хайабата тулуйдаҕа дии сварката. Аны бу киһи баҕар бырахтар да хайылды диирэ булуо этэр буолан. Бу бэрэбиэркэлиибин ити эн эппиккэр ити тулуйар да охто диэммин бэрэбиэркэлиибин диибин. Саҥарбатаҕа ол. Да бэйэм самоучкабын. Бэйэ баран дьиэбэр эмиэ сварочный аппараттаатым. Онтубун ол. Манна кэлэн баран эмиэ ылбытым. Сварочный аппарата. Аны ити билигин лазерный диэн сварочный аппарат баар дии. Наһаа свобода үчүгэй буолар. Сатаабатта дьоннор сваркалар. Оттон кэргэним туох сүбүйэ үөрэхтээх. Ол туох Аллайха үллээбитэ онно. Онтон холбоон баран бу кэлэн олоробут. Чурдан үсүр. Оттон улахан кыыһым ол туох суккуллир туохха Жиганскийга. Оны ти кэлэ-кэлэ кэлэ бара туга тиксигэ эмиэ баран кэлэр. Иккили неделяҕа үлэһиттэрэ суох буолан иһиллэрт. Ол Улахан кыыс икки кыыстаах, кыра кыым үс кыыстаах. Бары кыргыттар. Ол. Билэр дьоҥҥор, доҕотторгор иҥин маннык кэлэн боруобалааҥ диэн айаан көрбүтүҥ дуу? Ээ, сөбүлээбэттэ. Көрө-көрө батсаапка хоруйаллар. Манна таһа иллибитим. Тутан баран хаамаар иллибитим. Туох бочкаларын саха иллэҕин диллэ. Төһө бултуур этигиний? Оттон ол туох хаҕаны бултуур этим. Кыл да табаны бригаданан ытаһылыаппыт сопхуоска. Ол үс буолан ытаһылыаппыт. Специально. Онно бэйэм ол охотостуады собул бултаан туттарар игиннэр этим. Онно хаччы суох, ону тугунан патрон, эгин, капкаан, илим материал игин онон төлөөллөр этэ. Ол счетугар. Вот бу туга карабина хох. Бу быстан баран турар олен. Манна угуллан баран манна кэлэ бу. Бу манна карабиҥҥа киириэхтээх маннык. Оны манна олорон тардаҕын. Аны бу бу охсуллар ыйааны. Ыйааны дьиэрэ баран. Оннук. Хас килени бу? Аты бу билигин бу мантата 100 кило бу. 5 кирпича. Онтон мантыган өссө сүүрбэччигин баар буолла. Бырахын түбүттээх. Анда бу бэрэбин бу просто уһуллан турар. Турбаҕа үөһэттэн. Бу үстэн тахса миэтэрэлээх. Аны бу балаҕана досканы эбэн мантыбын бочканы ылан бараммын аллараттан тардарга. Онно билимнээн турар бу. Ата. Ити кирпичэлэри. Основном бу тоҕо маннык гынан диир буоллаххытына Бу дьон, дьон көрүүтүгэр маннык дьоннор бааллар эбит диэн. Наада бары спортсмен буолларбыт, улахан биллиилээх спортсмен да буолбатарбыт. Дьон көрүүтүгэр бааллар эбит диэн. Бу мантан да манна тардал анньаа. Маннык. Бу основной плечевой диэн да. Аҥар дии тардылар. Тамана капсил буоллахха это модуҥҥа чаагаҕа уолаттар тутталлар дии штанганнан. Ону ходуктаммын бу оҥорбут оҥорсубутум бу. Оннук возможно суох, конечно, кинилэр курдук. Чэ, атларга, эбиннэргэ сыаналааха. Оны дибубем передумайдаһман оҥорбутум. Иһэ кумахтаах. Аа, кумахтаах ди камера. Камералар. Иһэ холон хас кило болой? Ой, это то все, Это сүүстэн тахсар буолуо. Маннык. Суох, аат суох думадыыбыт. Тоже мировой спортсменнар эти аан дойду спортсмен күүстээх дьоннор туохтарын дүктэммин бу оҥорбутум. Это мировой Э, били туохха силовой. Куонан бар-бар диэн киинэ баар буолаата да Основной ити границаҕа баар дьоннор хайыллар. Финнар, канаттар ити онно кинилэр уонна кыргыттар тураран бараннар көтөҕөллөр дии. Ол биэс алтылыы киһи. Оннук олор үдүктэн ити. Ити гантеллары ыйааны баттыһыталлар ити. Ойоҕостуубун төкүнүмэтин диэн. Маннык ылан баран Дарым көрдөххүнэ туох чэпчэки курдук буолбаҕа ыарахан окружная. Манты кытта сүүсчэкэ баар буолуо. Утурбатын кытта полностью. Привезли. Мотор мировойдар буолар, основной стадиондар буолла. Мировой спортсмены. Онно. Олор түөстө истеге түһәді бу буолла аҥаардас илиигэ. Дьэ бу эргиир диэххэ да эргиир диэн ааттыахтаах эбит. Маннык инструмени бу Николай бэйэтэ бу хас киилэ диэбиккиний? Ити чордонча. Вообще хэттонча буолар бу тимирдиин маҕастын. Күн эргииринэн маннык көтөҕөн илдьэбит. Бу Дыгын оонньууларын оонньууларын боотурдарыгар бэттээх эрчиллии буолан эпэбит. Таас көтөҕүүтүгэр ыараханы көтөҕөн баран Маны хаамар кэллэри дьоҥҥо маны кэллэри хабар эбиттэ. Дыгыҥҥа. Дьарыгар диэн этэбин. Эрчиллии быһыытынан тренажер курдук үчүгэйдик туохтаан үчүгэйдик оҥорон дии курдук да. Бу оҕолор кэлэн уулларбатыннар диэн баар маннык ойоҕоһунан охтон хаалан иһэр, ол иһин охторботуннар диэн маннык өйөбүллээх тирэх мастаах буолар. Бу ийэбит билигин 95 сааһа буолла. Ону сүүһүгэр дары сылдьыах курдук тэтиэнэх тукардыгар дьыбыт да буоллар. Оны ыйыппытым бүгүн сырда эмиэ кэлэр туран ыйыппытым. Хайа ийэ диибин биһи төрдүбүтүгэр баар этилэр дүкүстээх дьон ийин диибин хэп. Оны баар этилэр диир тука ол кистэлэҥ диир. Былыр ол туһунан улаханнык хаҥарыллыбат дьоннор айырҕааччылар диир. Ол иһин ми ханаабар наар ханааччым туоҕа эрэ баар эбит диэн. Ханнык күрэхтэһиигэ холборо киирсиэн сөп этэй? Бу штанганан дьарыктамматах буолуо. Ото кини урут теннистааччы даҕаны, хайыһардааччы даҕаны, оттон ол хаҕаны нэһилиэккэ бар дьарыктанар уолаттара дии. Но усиленно кини хаһан да мээнэ сылдьааччыта суоҕа. Булт уонна күрэх. Эдэр дьоҥҥо, конечно, дьарыктаналлара буолуо, чугуота. Онтон көрөргө үчүгэй бу саха уолата бу Дима Попов, Эрчим Баппаҕайдааны көрө-көрө астына улахан баар уолаттар кытта кааскаҕа түһээн игиннээн үчүгэй уолаттар этэ саха уолаттара маннык күрэхтэһиигэ анаан эрэ булбакка Оттон бэйэҕэ бэйэҕэ туохха баар олоххо иһин биир оннук оннук Такие барда, конечно, спортсмен буолбат, биллэр спортсменнар. Он для себя просто. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, модун саналаах, модун күүстээх буолуҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт.